Mariska, ik vind het erg leuk dat ik ben uitgenodigd om bij jouw afscheid langs deze weg een paar woorden tot je te mogen zeggen. Je bent ooit aangetreden, ik dacht in 1979, het jaar waarin ik zelf ook aantrad in toen nog 2 van de 4 ziekenhuizen in Zeeuws-Vlaanderen, maar in feite in een praktijk die zich uitstrekte van D tot Hontenisse en van Hulst tot aan Katzand. Toen ik in 2016 vertrok, was jij er nog steeds. Vanaf 1988 hadden wij vrijwel dagelijks met elkaar te maken. En ik heb je toen leren kennen als een prima verpleegkundige. Betrouwbaar, punctueel, onverstoorbaar, eerlijk, zakelijk, maar ook menselijk en betrokken. Ze gaan aan jou in Terneuzen veel missen nu je de deur van het ziekenhuis achter je dicht gaat trekken. Ik wens je goede jaren toe. En ik hoop dat je uiteindelijk een hele dure klant zult worden voor het pensioenfonds. Het gaat je goed. Ek doen dit hier uit die stoel van my camper. Was 'n ou afgetrede ou man van 76. Die rus en vrede van niks doen is daar. En saam daarmee ook die plesier van sit en niks in. Mariska, ek is jou altyd dankbaar vir alles wat jy vir ons gedoen het. En jy sal altyd die beste verpleegkundige wees wat ek sal onthou. Ek praat maar in Afrikaans, want my Hollikaans het 'n bietjie meer vir Afrikaans as vir Nederlands. En daarom praat ek maar die taal van my oorsprong. Sukses vorentoe. Doen jouself die moeite om net te sit en niks doen. Wat ek weet vir jou 'n taak van onmoontlikheid is, maar daar is altyd 'n stoel beskikbaar by my, as jy wil saam sit en niks doen, of as jy dan die moeite wil doen om 'n bietjie vir my te help huis skoonmaak. Sukses vorentoe en mag dit vir jou 'n geseënde tyd wees vorentoe. Dankie.